Bw'omugusi. Mwanchumulilia ondizi TV ukwadi bene ase entunda yende ime yomurubiri obwensakia asabaga tokanyete aberega yikirana oyomo ase studio mambia bono tokanyete oyo kabere abayikirana boyo kolene ngotora toko chaka Venenere James omwenga oyo mu project manager ekiombekeria ke Jamhuri Youth Kenya Jamhuri Kenya Youth Initiative abagosangana into amange nemono igore mirobiro bwate ase county area ya Nyamira ase oburai nabo yokubasira abasaye asokwegendereria sangana into edera somtando ito Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na edera somtando ito www.ndizitv.net ase imambi ya abono sangana into wigo edera ase number ito SMS 0792 192834 ase imambi ija abono wakirabiya akibono mbiya kagima aha menta eliogiri yake nakyo kwa samarita yongoro ku James Mayako Mwega koruga ali Gesima Ward inga Gesima Ward nyabyo WhatsApp enjaro supplication nyabyo village. All right eliogiri kigima tomanyango ase ekyombeke kya Jamhuri Youth Initiative inkieke otenenerete aroro ase ekyombeke kya Jamhuri Youth Initiative. I'm the project manager Nyamira chapter. Yeah, and also the head of Department Agriculture. Under Jamhuri Kenya Youth Initiative, Nyamira chapter, we get into various departments. Most of the Department Agriculture, Department of Tofauti, Bona ICT, the word sports, the word education, the word Amona creative and art. Yeah. Erebuya kigima tumanyango ekyombeke kya Jamhuri Youth Initiative ne ekyombeke Nyamira yoka bosengere nsengima ya Kenya. Ekyombeke kya Jamhuri Kenya Youth Initiative ne ekyombeke Kenya ngima ya chakirete gal Nairobi. Initially it was based in Nairobi as a CPO wakarangambuya again to different counties. Right now we are spread across 22 counties and the aim is to meet to be in all the 47 counties. All right ere bujakima ekyombeke mwaka kyo kyabategeko chaka gal Nairobi ya jakito mwaka 2020 boni ekibate myaka 5. All right ere bujakima tumanyango ntubwate byombe twarenga ebyombe mbiro byabasaye kulende mbiro byotumikubune taracha nabasaye anomono oyikirania ebirenga giteba bwate bunabasaye mbiro benefit basaye ababande n'abantu bawe kwebulinga abarayi mbara bakwiruka ngabarayi babasaye akintuma tinga kibabete bagochorwa enzemo inungunuwa imorobere kiyo bete okubwati gwane mono oyikirana ngamba mukamo gochoro ko babarayi ekyombeke under Nyamira chapter specifically correction chikoru ya kodro moti eto menete online after mandamano tokalenke ya suits what can we do kilabe in a peaceful way we feel as ways to solve conflicts the best way tukatoiso ko jamu tusange birengerelyo ko kwenda para mandamano tane twakoreki twarosiri into kyamana so after twachamo online toka kulikuwa na campaign to apply on website tekero kendi yonsi. By the way, the club has 20 leaders, 20 executive leaders, whereby 9 were elected, 11 nominated. This election here went online through Google Forms. Now people who participated were about 7,000 youths from Nyamira. Chairman won with about 7,000 votes. You get 10,000 there were other competitors. There was a huge and the 11 nominated, una personally was nominated, and I applied for the post. Ngaenda feti kuna leo koruna TCS. Kabolu maswali, ngabate bekinda nyale, ngamanya bwachobisi. Ekwapo linga ebyombe bibotumiko. Ekyombeke ito ngebwati ngeli politically associated. We are non-political. Tutagire tochamo buna youth wants to Nyamira. Tokolege ndukira tokonye Nyamira osento nyusukimoto. Naga niko manyanga ngwa kwananga muachitamo ekera maandamano abete gakoera ino nabasa ndoga niko manya buna chigenzi anamono bali chigenzi ino muharenge nsema maandamano mwaru andete bolyo bwene bwa Kenya
tintagete ko kwana yo y'abantu bonsi lakini personally nje nongalinge samandamano na atende maandamano gali Nyamira iyo menyete Nairobi lakini atafiti ngachanga maandamano Nyamira maandamano na atende Nyamira kero twachikoranga chitia gasinji arenga ibintu binge nani tukanyole idia nga toisogo chamo na butanyole twakore gento kiamana na rochenga tigango mbwate baza bamuire go chamo tusange birengerio usinyamira nesuke mutu alright ere buya kigima tumanyango ekiombeke keino ase enchireri yobwagare ekerenga kine kenene nkerekeke nabo igo mubwate no ne mission bona ekiombeke ito Nyamira ngokwa na Nyamira though nationally their objective njirichiro one of them is youth empowerment and bring grassroots development lakini pia into Nyamira we also echo the same igali Nyamira kero gotara gose kero kwena reserve there are a lot of youths basireire asamaru abande mbali bwatigazi abande baru slope umaite kero koru kubeki jana that kero koru kero ko move ngwekere so cha kuba independent abantu okese independent kwanya umuntu osiri to esinto ngabero bakon so ikirenge gito kerenga to yana se youth yaba to batebinga ebintu mbire birakorekane buno buremi biragere to genderere mutu utatiga gutegemeaki abana siasa aba sengenjo isiko so mugondo nabakorosia bese squeeze nabo kusimekano ne cabbage otugerere chingoko onyolenga wasukire mutu so ikirenga gite kenene is what we want to empower all the youths across Nyamira bring grassroots development following it was project to me to abekere in place 3 ndobeta wakonya 2 ndobeta wakonya some needy students ama abaiski wale needy aso kubat santal towels ene objective yeto ende 3 ndotagete kora ko sentu mo sports Nyamira ndikirona chake na kweleza na gotebinga ekiombege ito ngele divided into various departments for example department ya health nere gotenera abaise kaba na mental health department ya sports nero eye gotenera sports Nyamira este nere to draft our teams nyolenga twalentire competition ya 3 MP Nyamira evijana mbi baido atikero mondako baido na lyako lengerelinga chinse jinabonda ende kolege ndanyoro kolege ntekebe so and again to what department ya education yete nete koranga abantu bata quality school squeeze this school unchire for example ngaito morai bwense na vegete itibo ilikuwa itibo college ekaba Nyamira polytechnic na boko enda gari waso mangaito mfuri bago so migendo raka no sineli bayemo so evijana mbire to koligi from various bata quality school tonyolenga twa babekiroro batire school yeye banyore na brabo yento kera bakonya that's all about education keto kwa jesa ICT ndota to train abantu about computer to be computer literate oma squeeze era to achine ya digital yeah na agriculture bona yere our main ndota to launch various projects of agriculture bona lero yingorugaiga ngageta am heading to a place in Kiamonyo remember kiombege kere across all the world in Nyamira for example for agriculture to what representatives from all the world in Nyamira oni abuna ngoruga ngorigere Kiamonyo as head of department agriculture with some members over the mombole to alinsi roro to botakeire kolemu mande to beke chikapechi so etoko genda kirase koruabo ni maitenga world disonde ya mawombo yandangei totakeire na bakoro morogoro kire ward yego choranki bara kole wanu buna mawombo ngaite ni chinsi agato osimeka oro chito osimeka yego youth to ikomi to college project yebyo ndokonya to akonya youth nyinge busi ine rwone yemi yaito alright ere buya kigima ansensemo yende nagani komanyanga ase emerobiri mwende tokora ngaimo konya rugosirukuru chibesa mubwate abantu bakubasira bose chi sponsor chaino bose ni chibesa chino mokurigi mogutumeka buna basa abuno natakankwanire abuno challenge tubwate nene sana nto maite twate abantu li trena ni political ntundo bwate position ndio sigotosia nto abo twakore meeting yani sato meeting itendanga ni alinge ya leaders itwabe directed to gachamo na itwacho department yecho
tukachi twale meeting ya kabere ya renge with the agriculture members twanyikorete garden hotel meeting ya gatatu ya renge choose the Nyamira Rise Up event ya renge twanyikorete youths more than 200 baterete ya Nyamira bakate abangambaramu renge yetu ningia tumuvamu chikwende jisato twatwale challenge chibere sana ndo te abantu bali muntu batokonya bese ya pile twasoya mabuka ama mabuko yaito as leaders tukachanga ndemia nemia mbili event yako successful lakini ndo emeti and political organizations irata kiko tokonya like institutions like Equity like USAID World Vision chise wanja chiche chitokonya etora kwa sana apart from that ndobwate account ya Nyamira Mchanga Nyamira Mchanga ye nako te ndobwate action plan yotarambo ndobwate action plan na kitoko rekegento kwanza bonega baka December ntoikera abo bona ikwabote banga igo mwana siasa ndobwensi no yobwato kuganyo kuya arokanenga no nyanga no mwana siasa kurwa totebenga serikali county is an institution talinga gaucha buna omugabana kurigo bugabana egara agocha buna yani omoteneli bobisi agocha buna na obisi elia tebenge wizara yobo chenu so wizara elia eteneta mangana yabasa tebanga ntota tukubasira ndori gocha singe tuganitia mangana siasa tuache tubasire numugo moitabera ningani use muko yanga maana mbolinga singake ondobwense koragana ko mwana sasa mugwanja gosira kwa ndo kwanga onye wacha no moyo romia tali ngoche that you want to benefit from aira buna muira nako boko na inu muira nako boko lakini onye wogo chote tokonye vijana kwanza buna gali account sana nimbate binga baiso wanja batokonye rabe bia because chibese njire bune vijana jire account nyingi sana chibese njiri ngamwewu mumaye ko ira nelinga mucho bakira chikula 2027 baiso wanja batwe chibese tiri to run this project because we have the ideas, we have the proposals na bochigo tokonya sana lakini onde bwense ogojanga tochiko muira nelio koboko yere ndo kumugana koboko mba kwirania mwanchu mulio Ndizi TV ninga twana tukosangana mo project manager bwekyombe kyogia Jamhuri Kenya Youth Jamhuri Kenya Youth Initiative Nyamira chapter bere sangana into amange askulane ngoma nyunga omogeni okabere obere gago ikirana ase studio yoromo konyi womunya kirogo tiga turabe tokogenda sumutimoko omogere kolende asenchira yoko mwali bene abegago soa ase studio tobasa uska tobasa konyegera Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera asu gutwakire zimi ase namba notisa
5 inya 3 5 2 3 3 5 eyemo gose oturikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo cy'obwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi Gendo tikirie kia senseye buna komenya buyake bochenu na kieko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka usinone muntu ndi bwensi nabago nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu, ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora imirimo iri kwengokora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukurie juma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukurie juma 3 chinsaisanuna na ibere nenusu chiamogaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao oburimi n'obonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero asa abarimi bonsi imeyariro baria gusina beire ngo batebya nga oburimi n'obonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotaria imeyariro baria gusitumera n'abarimi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gatie ebimeri ebyone kawa echae gatie binde binge imanye oburimi bw'omugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abarimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburimi n'obonda oyogo kira butambiri tukoля maine ense mone nusugo ikachinsebere chamagoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oburimi obonene elindo onyara kubaga gukora oburimi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga oburimi n'obonda Jumanne chinsebere chabutuko no moiroroye ritukurie Jumatano chinsaisano ni mochiamugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati twende bakasomole mimoboli naki akora mabera yanyara kubaga gwansaiga omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono
abunda isi reke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mwanjumurelia on Ndizi TV nigo nkumanyinga abagani bonsi bayikiranire ase omoroberi wensakia emambi jabono ase bono turabe tugusangana barobo ase enchira jabene entunda entangani nigo twaba tugusanga nere James Omwenga oyore omo project manager ase Kiombe eke kia Jamhuri Kenya Youth Initiative ase Orosagiarwe County ya Nyamira kolende emambi jabono omogeni okabere obeire gawikirana ase studio oyore Sara Sarange wakire buja mbia abantu babogete Nyamira karibu sana asumurubiri bwensakia mente iliogiri yao ake tumanyango ase ekiombeke inkeko tenerete asa mareka nkolo kusana Sarange engineer vice chairperson Jamhuri Kenya Youth Initiative Nyamira chapter and engineer spokeswoman ya the whole organization Kilingima. All right ere bujake gima tumanyango inkeke kyabete gosuma baswa sekiombeke naboigo okwamerelia ase ekirogeke nendinga kwabete wochorwa asendinje kadewe hindu yankorete nga kasekiombeke na igwete miri ntombiro abasenta bakoreru takire tobwata namu tokorera abasai baitu to chamu bonsi Nyamira county na basai okonyora bagosoma wenda chinsa chi wenda guchi Kisi abandi guchi Nairobi gosomoro basiriro wono okonyora Nyamira tebwati basai balibaro baraba kibuka. Alright ere bujake gima okochoruko ngaki kwalinge tuchakire county ya Nyamira tumanya kwenda ase ensingima ya Kenya gocha kubo monogeli maito kubo monogeli tali gendo kire kosorigo. Okay obashira kwa Nyamira tabigite online link abantu balingi kubot ko chiororo yene den kanyura abantu bakambota sinzi ba community kama iteni korega. Alright ere bujake gima asensemo ya waso gwenge tumanyango esabali ya oyobora inga yachakirite esabali ya neyoborai ya nge high school lakini most nge spiritual leader nende nkarwabu obora yobo kebo kimedom prefect ya class abu yo kabono kena sete Jamhuri kavai for vice chairperson kauri bageli. Ere bujake gima bono tikatobe togoswa ase ense moyende tumanyango nchira kieye mokwene kinga ekiombeke keino bostora batokwenda atambe kigima obonogeli bosoko ba spokesperson yense itwa Kenya kia nyari kandi go chakabe spokesperson yense itwa Kenya. Okay empanda tebe gaiga na oyotene omotene nyo mogima noche kwanza okoro ego chata no ko kurivasi yao lazima obe available lazima obe hardworking okorega asibia nende aranchora gandebi ayino korega asieyebuya nende okonyora kero kwanyira abantu bakoibu ekaba raisi ase kore management tibe raisi. Alright ere buya kigima tokogenda ase ensemo yende tumanyango nchera kieye ekiombe ekekeino kenegatinga motine neire n'abantu kurwa chinsemo au kurwa si county ya Nyamira mubwate representation er equal. Yes, ndubate representation er equal na kwa chobetiga to make sure mna chi ward chonsi chire represented nde chi constituency chonsi ase chi leadership ito kubigoro West Mogirango North Mogirango
Kitutu Masaba, Borabu, Chonsi Nchiko Chira represented, Ndebona Ntubache Chi ward representatives. Chonsi 20 Chira represented here. Alright, erebya kimu mwanchu muleo ndizi tibira na ikote bimambia bono nabogo sanga na intuwitira asumtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na boitira asumtandao ito www.ndizitv.net asimambia bono sanga nito karengere kiao karuango ebirengere vyao amabolio ao anemono igoro yalito ene tukusanga ase emambi yabona sendo chinga na bange babera wasumuro berio wensa kiando chinga Evans Osoro. I'm following from Nairobi County. Mr. Osoro Evans, Chief of Staff Nyamburi Kenya Youth Initiative Nyamira Chapter. Dan Mamko karibu. Dan Mamko tabanga open our account. Anybody anaweza support ndo chinga mbajiko sanga encherora bego kubasira Moi Ananda following from Magenche Ward office with my wife Helene Mora. Mkuu tu morning Joshua mkuu pamoja hadi mwisho. Dan Mako autebanga amache aye amache tokuya kwana bobe amache na maya. Alright, lo chenga